Aphrangsi dak nanglitum media akorte atum ne dak neli nangkepha pen kevang apot aphrangsi ke akero nangpilo. Lalo pini nanglitum aphan neli nangkehang alam abangke neli ladak Chinthong Block Office along kedodun 2003 aningkan pen non pini 2024 aningkan anlo. Amatsi halaso ahut neliphan nangkehang cheng ke Roland Ingti Kathar. Alangli nangpulo nangke selet le-u nangtheklong lapen nangli ladak nelitum along han an ketun, nelitum field duty dampo, nelitum kevang derklui titi, amatsi nangcherapdun tha. Amatsi neli klemdunbom, klemdunbom, pe ri kechok pen kedanglok chokme chokme ta neli choklaplo, neli chethan therakdetlo. Lasi lahaihui kechok pen la-an kachepadukdun pen sar atum ta mesen pu angthek nangketheklong pen neliphan NRLM an apu a-department anat nangbiponlo, latum laso a-post abangke konane council under pu ta kali, konane state under pu ta kali, dak sar atum nangkanghon pensi laso atangka dak pensi pu nang finance pon pechom pecham asonsi klemdunbomlo. Lapen aphi MGNREGA along ta aphrang dodun amat dormoha quota chemalai le-ong amatsi fees kalidetlo mati asot ke. Amat fees kalidet ajoine si MGNREGA along ta dodunledet si neli angbong along mistri akam ta klemlang. Non ta neli keklem dolang hu la council agari kapesangsang adim la, ningval ke neli si builo, non le nanglitum langdam ta theklongji. Halaso ahut Napoleon Kathar ta ladak ali kabonai a-contractor la. Napoleon Kathar along neli ta ningvar kachobuidun jo lapuson ta klemdunlang. Amat aphi Paradei sar abang dak vanglo, neliphan nangchihumrilo, Paradei sar abang nangli block along aphrang kedotang abangphu nangdodun nangji pu Paradei sar nanghang pen neli dak nangcheklemdunthulo. MGNREGA along klem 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 pensi aphi NRLM department klang pen NRLM alongsi neliphan nang yes ponlo. Chiklo jon adormaha laso ahut kelongdun cheng ke 1000. MGNREGA pen batdet halapu keklemdun cheng dormaha, laso dormaha kelong poisa 1000 pen aphi nangbat nangji pu 20000 nangpilo, 20000 pen 30000 pen non Ronghang sar kevang ahut an abangke neliphan 2000 adormaha an ke nangpilo chiklo jon pen. Lasi chiklo jon 2000 adormaha along ladak song klem rapet, ladak arong kaprek kaprek neli pondet, dak nelitum rong isi angbong kachelang un-e kedokok ajoine complaint letter MAC aphan paraplo, MAC abang direct BDO aphan nangparaplo, amatsi BDO abang sign kori pen neliphan dodun longlelo pu letter nangpeleroklo, amatsi neli dodun longlelo pulote neli kachejokdun mande athe sabi neli alongsi do, office asabi ke. Pen office asabi jongsi neli juma me pulote mo komatne adak kejok pen pine inghudet, kopine ingbuchok pulote lasi sabi do ke pu neliphan akoi nangpidetji pu ajoine si pini abangke sar atum, accountant sar atum aphan pen hala BPM sar atum aphan neli office asabi kachehodailo. Lar kelong abangke dak nelitum rong isi thakthak, Rina Beypi pu alangli. Pen lason thakthak a-case aphrang ta pholo lason. Halaso ta la ta rong isi amonit. Seta halaso ahut abangke mohet pubom Paradei sar hala abang sign koridundedet. Hala complaint letter along. Seta joining letter along abangke alang sign koridun. Amatsi nangjon ta nangjonlo chiklo jon ni. Amat dormaha pi abang hasut la non MLA sar ke EM lang. A-forwarding ta lasi nangketong hasut ta. Seta son thakthak si non ta halason thotsi nangtonglo, seta non abangke la non BDO abang sign koridun lap amatsi thangta un-elo. Accountant sar amat amethang nije matha thang agom chelongdunde. Aphi eko staff pen chingvaipo jat ta pulo, chingvailo jatlo amatsi ke-un-e angdengsi dokoklo lasi. Laso nangkethan abangsi adormaha lake the-o kali tema seta jitjit jatjat adormaha jongsi Headsing Rongphar than lapji pulote lake Karbi kachinghon angthek avepinlo pusi neli Headsing Rongphar aphan jongdun pu. 2004 pen pulo tangte ningkan 20 abat kedochot ba ningkan 20 pura purilo non pining ah.